Раҫҫей экономикин аталанӑвне пысӑк хӑвӑртлӑхлӑ магистраль туни тытса тӑма пултарӗччӗ. Вӑл пурнӑҫӑн мӗнпур тытӑмне витӗм кӳрӗ. Ӗҫ вырӑнӗсем йӗркеленинчен пуҫласа пурнӑҫа меллӗрех туни таран. Кун пирки пысӑк хӑвӑртлӑхлӑ ҫул ҫӳрев аталанӑвӗпе ӗҫлекен общество канашӗн ларӑвӗнче калаҫрӗҫ. Унта Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та хутшӑнчӗ. Римран Неаполь 210 ҫухрӑмра вырнаҫнӑ. Пуйӑспа пӗр хуларан теприне пӗр сехет те вунӑ минутра ҫитме май пур. Пысӑк хӑвӑртлӑхлӑ чукун ҫул тунӑран Итали экономикине ҫывӑракан хуласене явӑҫтарма май килнӗ. Пысӑк хӑвӑртлӑхлӑ ҫул кирлине ытти ҫӗршывсен тӗслӗхӗ те ҫирӗплетет. Раҫҫейӗн икӗ ҫул пур. Пӗрремӗшӗ – Америка тӗслӗхӗ. Унта чукун ҫулпа халӑхӑн пӗр проценчӗ ҫеҫ усӑ курать. Тепӗр тӗслӗх – пӗтӗм тӗнче усӑ кураканни. Пысӑк хӑвӑртлӑхлӑ чукун ҫулсем туни. Калӑпӑр, Францире унпа ҫынсен 83 проценчӗ усӑ курать. Хальлӗхе вара Раҫҫейӗн хӑйӗн ҫулӗ. Пирӗн пассажирсем те, тавар турттаракан вакунсем те пӗр чукун ҫулпа ҫӳреҫҫӗ. Ҫавна май тӑкаксем те, ҫул ҫинчи вӑхӑт та 30% таран ӳсет. Пуйӑссене 250-400 ҫухрӑмпа ҫӳреме май паракан ҫулсем вара ҫӗршывра пачах та ҫук. Ҫавна май Раҫҫей чукун ҫулӗ пӗрлешӳ ытти ҫӗршывсен тӗслӗхӗпе усӑ курса пысӑк хӑвӑртлӑхлӑ ҫулсем тума сӗнет. Планпа 2030-мӗш ҫул тӗлне вӗсем 4200 ҫухрӑма ҫитмелле. Пӗрремӗш проект Мускава, Владимира, Чулхулана, Шупашкара тата Хусана ҫыхӑнтарӗ. Ҫак ӗҫе хӑйсен укҫи-тенкине хывас текен инвесторсем те пур. Ҫул кирлине, вӑл хӑй хаклӑхне туллин кӑларнине специалистсем шутласа кӑларнӑ ӗнтӗ. Хальлӗхе тӗп йывӑрлӑх федераци бюджетӗнчен укҫа-тенкӗ пӑхса хурассипе ҫыхӑннӑ. Специалистсем палӑртнӑ тӑрӑх, ҫак ҫул чи малтан регионсен аталанӑвӗшӗн пӗлтерӗшлӗ. Вӑл федерацин 12 субъекчӗ тӑрӑх иртет. Унта ҫӗршыври халӑхӑн 20 проценчӗ пурӑнать. Ҫула тума пуҫласан ҫак регионсем ҫитес 12 ҫулта 800 ытла миллиард тенкӗ тупӑш илӗҫ. Чукун ҫул пайӗсене те, пуйӑссене те хамӑр ҫӗршывра тӑвӗҫ. Эппин, промышленноҫра та ӳсӗм пулӗ. Чӑваш Енре вӑл Етӗрне, Муркаш, Шупашкар, Сӗнтӗрвӑрри районӗ тӑрӑх иртӗ. Пуйӑс тӗп хула ҫывӑхӗнчи Мӑнал тата Етӗрне районӗнчи Полянки ялӗсен ҫывӑхӗнче чарӑнӗ. Республика кӑларӑм валли Родион Архипов, Надежда Яковлева, Евгений Анисимов.